Wolemekezeka mtsogoleri wathu wasutsa boma ku nyumba ya malamulo, pa Chingereza amati leader of opposition. A leader of opposition is an alternative government. Democracy from the word demos, Chigirigi, kusonyeza kuti anthu, krase, kraitemo, ndiye kuti demo people, krase, I rule, I govern, ndi malamula kulamula. Abraham Lincoln, 1845, ananena kuti ndi boma la anthu, wolidyera anthu, wolamula anthu. Ndiye boma la democracy limakhala ndi chipani cholamula chimene chawina pa masankho ndi chipani chosutsa. Chipani chosutsacho chikakhala ndi mtsogoleri wa nzeru zotyakuka woti anthu akunkhulupirira, chimatenga boma chifukwa machiti it is an alternative government. Ndi boma loba yembekezera. Sopano anthu inu sopano anthu inu aliyese paika akuyimira Mulungu. Ndi chifukwa chake amati voice of the people is voice of God. Mukavota ndiye kuti Mulungu wasankha kuti akhala ameneyo. Vox populi, vox dei. Mau anu amachitika pokavota. Ndiye ife tabwera pano kudzakuzani kuti mtsogoleri wathu wosutsa boma, imene ndi boma loba yembekezera, Dr. Kondwani Nankumwa ndi mayi aku nyumba kwawo Mayi Gertrude Nankumwa ali pano. Ndi ifeyo kudzakuzani kuti ifeyo ku DPP chala mwamba. DPP woye! Professor Athapita Mutharika woye! Honorable Dr. Nankumwa woye! Honorable Gertrude Nankumwa woye! Tabwera kudzakuzani kuti ifeyo tikuona zimene zikuchitika. Koma njira mundikubwera amati anthu awa DPP angokangana. Iyayi sitikukangana. Mangoli kakhala lakupya, ana akakhala folo amagenda lomwelo lili limodzi. Chingeleni chake cha democracy timati those are mere birth pangs of a political party. Ndi zopangitsa kuti chipani chikhale cha mphamvu. Ndi anthu achama nditsutsa ukwacha amangoti Dausi ngati size yawo. Anaiwala akadanira kuti Dausi wa National Publicity Secretary anasankhidwa convention. Akadanira kuti ndakhalapo convention chairman kawiri 2013 ndi 2019. Ndakhalapo chairman wa convention ineyo. Mukundisutsa ndine size yanu. DPP woye! Zimene zinzofuna kuti mudziwe. Ndiye ifeyo ku DPP president wathu ndi Professor Athapita Mutharika. Ndipo ifeyo timasankha president ku convention. Ndiye ifeyo ndife amodzi. Koma democracy sipalephera kuti anthu apikisane. Ndiye tikamapikisana paka makhala bereka mwana tithawe. Ndi game madala, ndi game, power game. It's a power game. Ndiye wina asatisokoneza asatidanitsa ndi Professor Athapita Mutharika. Chifukwa ndi tate wathu. Ndi mwana wawo Anankumwa ndi president wawo.
a Dausi president wao, a secretary president wao. Bwana kumela muliko. Tili bado bwana kuma game ilipo. DPP waye. Mawako maliza. Bwana ndikupembeni. Ndabembe bwana wedi. Bwana ndikupembeni. Akapita akawerenge pempero la St. Francis of Assisi. St. Francis of Assisi. Anati pamene pali mavuto ndibweretsepo mtendere. Pamene pali kukhumudwa ndibweretse chikhulupiriro. Limenelo likhale pempero lathu. Ndapempha zanga ku DPP. Kodi tikamatukanizana pa WhatsApp, for whose benefit are we doing this? For whose benefit? For whose benefit? We are not a collection of ill-assorted politicians, everybody pursuing his or her own goals. Ifeyo teno kuonesa kuti ndifa akulu, we are not tended to government, lead opposition deny. Madolo mafana masteni yose ponda fire.